Le titre de mon recueil de poèmes est Vers le nu. Il semble suggérer les sens et les images érotiques, l'amour des corps. Ce n'est pourtant vrai que jusqu'à certains points, car le nu ou la nudité évoque aussi la fragilité temporelle du corps, sa vulnérabilité, sa disposition à la maladie, la souffrance et finalement la mort. Vers le nu donc a le sens et la sonorité d'un avertissement, d'un memento inattendu. Une fois conquise la conscience d'être accompagné tout le temps par un ennemi tout proche, dissimulé à l'intérieur de ton propre corps, on apprécie d'autant plus intensement le don furtif de la vie, ce que j'appelle la capacité d'entrer dans le rythme. La vie consiste aussi, bien sûr, à s'ouvrir aux instants d'échanges amoureux ou de dialogues bien difficiles, mais possibles entre les deux sexes. Il y a un poème d'amour bref que j'ai écrit il y a bien longtemps, qui porte le titre « Trop nu pour se tromper ». Dans ce poème, je parle d'un risque radical que représente l'amour. C'est Aragon qui disait « Il n'y a pas d'amour heureux ». Je suis du même avis. Moi, je dis « Je t'aime sur la frontière de l'impossible ». C'est la conception romantique de l'amour, en tant qu'une union désirée, rêvée, mais toujours inaccomplie. Deux puis un et un, touché, intouchable. Voilà le vrai nu de l'amour. Un contrepoint permanent, où il n'y a plus de place aux illusions, mais qui fait la richesse de notre existence. Je vis avec toi, point contre point. J'espère qu'on voit bien, en jugeant par ces échantillons de poèmes, que ce qui m'intéresse est la justesse, la précision d'expression, un autre aspect de la nudité. C'est le traducteur de mes poèmes, Bernard Noël, un excellent poète lui-même, qui remarque dans sa préface qu'elle, c'est-à-dire l'auteur du recueil, n'étale pas, n'enrobe pas, elle va directement à l'essentiel. Oui, c'est mon but et mon itinéraire désiré, aller à l'essentiel. Et enfin, le nu de la mort. Le nu jamais atteint, car c'est elle, la mort, qui nous met en nu. Pourtant, on ne peut pas résister à se regarder dans le miroir de la mort d'autrui. Parfois cet autre est un chat bien-aimé, dont on craint la mort. Le sable dans la bouche, tu mesures le poids d'un attachement.